Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. The All Naga Students Association Manipur khan pra tu hoile October 31st laga din te Naga manu duijon opor mara mari kuri kena poisa loi lua opor strongly condemn kurishe. Jani pa hisab te etu ghatna hua tu hoile phujor 2 baje eneka time te hoishe koi ase. Eneka koi ase ki etu din Rangao Blossom Pumai aro Dalo Pumai koina tai duijon Manipur Thoubal jaga pra saman khan kini kena wapas ahi thaka time te Arambai Tenggol group laga members khan pra tai duijon ke rukhaishe koi ase. Victim duijon pra Naga manu ase koina enika bi koishe koi ase, hoile bi etu koa piche te bi dhuri kena camp te loi jaishe koi ase, aro tai duijon opor mara mari kurishe etu logot, aro banduk khan bi loi kena dhamki dishe koi ase, aro tai duijon la hat pra rupees 61,400 poisa chor kuri loishe koi ase. Naga student body khan pra tu hoile etia authorities khan ke etu mamla opor jaldi sai kena involve thaka culprits khan ke dhori lobole karne demand kurishe koina koi ase. Aro etu ghatna opor te etia alag alag Naga organization khan pra tu hoile government khan ke 48 hours laga time bitor te pra etu mamla opor sai kena justice tu dibole karne mang kurishe koina koi ase. Etia alag alag media khan pra tu hoile etu ghatna hoi kena thaka tu Arambai Tenggol group khan pra kurishe koina enika ilzam dali kena thaka te, etia Arambai group khan pra tu hoile etu opor te ekta clarification di ase ki October 31st laga din ghatna hoi kena thaka tu hoile tai khan pra nohoi koina koi ase. Arambai khan laga statement hisab te victim Naga manu duijon opor mara mari kuri kena thaka tu hoile KCP Ibungo Nangom group khan pra kurishe koi ase. Arambai group khan pra janaishe ki tai khan laga area te manu ke dhuri kena thaki ase koina enika khobor pa nimite tai khan pra tu hoile khali jai kena saishe koi ase. Tate mara mari kuri kena thaka te tu tai khan involve nai koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Nagaland Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir pra tu hoile choita district nimite ambulance donate kuri dishe koi ase. Jani pa hisab te etu ambulance tu hoile Members of Parliament Local Area Development Scheme para funded kurishe koi ase, aro etia ambulance tu hoile Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Tseminyu aro Peren district khan ke bhag kuri dishe koi ase. Aro donate kuri kena thaka ambulance tu hoile nijor jaga laga local tribal organization like Angami, Chakhesang, Sumi, Rengma, eneka nijor organization khan pra ambulance opor te sawole ase koi ase, mane maintain kuribo koina koi ase. Program te Jamir pra janaishe ki etia donate kuri kena thaka tu hoile first batch mane jatara ase koi ase, aro dusra district etu te notun district banai di kena thaka Meluri district khan pra bi jaldi kuri kena ambulance tu pai lobo koina koi ase. Etu logot aro Jamir pra tu hoile state laga unemployment opor te bi kotha kurishe, kuntu te tai pra promise kurishe ki job opportunities khan banabole laga opor te tai pra tu hoile government logote mili kena kam kuribo koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor ahi ase ki C Apok Jamir ke Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC laga working president kuribole chuni luishe koi ase. Etu khobor tu hoile All India Congress Committee General Secretary KC Venugopal pra jua kali announce kuri dishe koi ase. Etia jani pa hisab te Jubattoshi Apok Jamir tu hoile former legislator aro Member of Parliament Rajya Sabha 1998 para 2004 tak kuri kena ahishe koi ase. Aro Apok Jamir tu hoile former Chief Minister AC Jamir laga bacha ase koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The Deputy Commissioner, DC Niuland pra tu hoile jua kali laga din National Highway Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL khan ke Niuland district bitor te thaka four lane rasta opor maintain kuri kena rakhibole koi ase. Mane four lane laga rasta tu sapha aro sundur kuri kena rakhibole koishe. NHIDCL khan ke chithi di kena thaka te DC pra tu hoile enika janaishe ki etu four lane laga rasta kuntu Khatkhati CRPF Group Center Charali Dimapur Bypass four lane highway pra Patkai Bridge Chumukedima tak connect kuri kena thaki ase. Etu rasta tu hoile bishi lagi thaka laga, mane bishi important rasta ekta ase koina koi ase. DC koi ase ki Dimapur laga road over bridge, ROB opor repair aro renovation laga kam shuru kuri dia piche te jua October 1 laga din pra etu rasta te gari khan bishi aja kuri laga enika dikhi pa shuru hoishe koina koi ase. Aro etia Hornbill Festival bi shuru hobole enika osor te hoi thaka nimite DC pra tu hoile etia NHIDCL khan ke etu rasta pra aja kuri thaka aro tourist khan ke ekta safe aro bhal experience dibo nimite etu rasta opor maintain kuri dibole koi ase. DC Niuland pra etia NHIDCL khan ke demand kuri kena thaka te koi ase ki ghas nahoile bi grass khan pra rasta bon kuri kena thaka etu khan sob hatai dibole koi ase. Rasta laga sign mane road sign khan bhal pra banai kena rakhibole koi ase. Rasta nahoile bi divider khan te aro bi repaint kuri dibole koi ase aro potholes thaka khan tu fix kuri dibole mang kurishe koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Etia short news te Mizoram police khan pra juakali maiki duijon laga hat pra 22 lakhs dam laga heroin seize kuribole parishe koi ase. Report hisab te Mizoram police khan pra Assam Rifle khan logote mili kena rati te Mizoram laga ekta jaga te raid kuri thaka time te drugs tu recovered kuribole parishe koi ase, aru etu connection te maiki duijon ke arrest kuribole parishe koishe. Etia dhuri kena thaka maiki duijon majo te ekjon tu hoile Manipur Churachandpur te thaka manu ase, aru dusra ekjon tu Mizoram te thaka manu ase koina yate khobor kuna thaka apni ke janai di ase. Madhya Pradesh te mobile phone laga battery ekta phuti kena chokra ekjon ke morai dishe koi ase. Report te koi ase ki chokra pra tu hoile cooking kuri thaka time te tai laga phone tu tel gorom kuri kena thaka te khushi jaishe koi ase. Etu time te phone laga battery tu phuti kena chokra ke bishi bia pra jokhom kuri dishe koi ase. Jane pa hisab te chokra ke hospital te loi jai thaka time te adha rasta pra mori jaishe koina yate khobor kuna thaka apni ke janai di ase. Israel laga war news update te Hezbollah militant group khan pra tu hoile Israel jaga te rocket loi kena hamla kuri kena satjon manu ke morai dishe koi ase. Etia etu ghatna hoi kena thaka opor te Israel khan pra tu hoile Hezbollah militant khan ke nacharibo koi ase, aru ji hoile bi etu opor te revenge lobo koina janai dishe. Tate aru etu bi khobor ahi ase ki Iran khan pra tu hoile Israel khan opor te aru bi hamla kuribole tayari kuri ase koi ase. Report hisab te Iran khan pra tu hoile ahibole laga din khan te Israel opor te hamla kuribole ase koi ase. Huni pa hisab te US khan pra November 5th laga din tai khan laga presidential election naloa age te Iran khan pra tu hoile hamla kuribole tayari kuri ase koina enika yate khobor kuna thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.